Dwarbagure Mesi constituency angkang Dalamara Ashram Ningkan esek pen Lokhimon aront asatlang mesen pen kapachun. Lokhimon sangha risoi jang chingruma maya tumpen cepatir piponse pininga Ningkan aparman Ningkan esek Lokhimon aront asatlang along ritin an parta amu kamtin along Lokhimon aront asatlang kapatokpon asonsi pini Dwarbaguri constituency angkang aparman lapen first ashram angkang aparman number 2 Dalamara Lokhimon Ashram angkang along kido hempu Lokhimon English High School along si Lokhimon aront asatlang patokpon bangso asatlang kapatokpon ang koklaki non kiturmi ovi kimi mate risoi jang aphansi panong ponu Kechengsi ashram Dalamara Lokhimon Ashram henlo lapen pini Ningkan esek Lokhimon aront asatlang ke Dalamara hempu Lokhimon English High School along si padupono lapen pini satlang ke tokduna phai kadokwe pharoi sira engkoire si lapen second ashram makengri japra langso henlo lapen pini Lokhimon aront asatlang ke padupon lake japra langso Kudam English High School along si padupono halapu third ashram makengri lake Kokila Arunachal Pradesh Papumpare District Lokhimon aront asatlang kapatokpon lake Hatimora Pathar LP School along lasonsi fourth ashram makengri lake Rongnagar Volongtomaji along si satlang patokpon lupusi pachinipon total amud aphai bangke bharoi sira bangkre pho sitame bangkora isi bangkre pho bangke kaipsen lo asila bangso asatlang along ni ditana chetong nunpen external apu ateng penang chetong dul ni ditana ngarong perfect lapen ke lapuson amai mate lapuson asatlang abang Ningkan bang ta dower selason asatlang dower lo petang te ni tum Lokhimon arat kipa riso ejang mate lanon obi kimi tuman penang aron chini pen kaching thur ponjia warsai la Lokhimon honggo riso jang chingro mai pen chepatir ponsi labang so asatlang ke lengkon apot nili hin besta mechoro perfect News Report Karbianglong Live